Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Konradus, a dzisiaj sobie zagramy w World of Warships. Tak, i widzimy się zaraz. No dobrze, jesteśmy po przerwie. Nie. Dobra, to lecimy. Czekajcie, bo muszę tu ogarnąć, jak się steruje. Dobra. No to my mamy taki na przykład, że zrobię autopilota. Pójdę tu. To tak wytłumaczmy. Tutaj jest takie bitwa statkowa World of Warships i my musimy przyjąć tamtą flagę tych wrogów i ich też zabić, nie? No tak. Jak wam się spodobał film, dajcie łapkę w górę. Też suba. No. To widzimy się zaraz, jak już będę w walce. Dobrze, to już widzimy... No to widzimy już trochę przeciwników. I spróbujemy ich zabić. O, na przykład tamten. Czy go dosięgnę? Zobaczymy. Nie trafiłem go. A on już się tak nie żyje. Tam jest jeden. Tak trzeba dobrze wymierzyć. A, za daleko. O, ale mu zadają. No, nieźle. Dawaj, strzelaj. O, rozwaliśmy. No, ogólnie polecam gierkę. Fajna dla mnie. A tam jest. Tysiąc mu zadałem na start. No, nieźle. O kurde. Czekajcie. Dobra, jestem. Wolak. No już tak trochę słabo. Mam już mało życia. 10 000. I tutaj u góry po prawej widać czas i co zadałeś temu wrogu. O, jest zniszczenie. O, już koniec. No chyba się już pożegnamy. Zwycięstwo, tu możecie zobaczyć, ile trafiłem. 2 uszkodzenia, 2 zniszczenia, 1 podpalenie i 5 trafiania w cel. No tak. Czekajcie, coś zlagowało? No tak, to ja chyba już będę kończyć. Taki trochę krótki materiał, ale no i co ci powiem. Dobra, link będziecie mieć w opisie. Gierki polecam, bardzo fajna. Jak wam się spodoba film, dajcie łapkę w górę. Czy suba, mi to będzie, aby było fajnie. Dobrze, to cześć, pa.